Хъаспиаг флотилийы сгарджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Дайраны полигоны. Алы бон дӕр ӕфсӕддон сгарджытӕ ахуыр кӕндзысты, хӕхты хи куыд дарын хъӕуы, къӕдзӕхтыл раст куыд цӕуын хъӕуы, ууыл. Ахуыртӕ цӕуынц цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынц бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Куыст цӕуы сӕ физикон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ сӕ психикон уавӕрыл. Тренировкӕтӕ цӕудзысты февралы кӕронмӕ. Уӕдмӕ ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕндзысты хӕххон уавӕрты ӕмӕ хъӕдты сгарӕджы куыст кӕныныл. Уыимӕ, куыд хицӕнтӕй, афтӕ къордтӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты сӕрмагонд тактикон ахуырты ӕмӕ дзы сбӕрӕг уыдзӕн сгарджыты хуыздӕр къорд. Ахуырты рӕстӕгмӕ салдӕттӕн амондзысты, хӕххон цӕугӕдӕтты сӕрты куыд хизын хъӕуы, хӕххон уавӕрты хӕцӕнгӕрзтӕй куыд ӕхсын хъӕуы, размӕ бырсын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ, стӕй тактикон ӕмӕ хи ӕмбӕхсыны мадзӕлттӕ. Пайда кӕндзысты альпинистон техникӕйӕ, бастдзинады фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕндӕр ирвӕзынгӕнӕн системӕйӕ дӕр.